Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujor laga khobor puri ase Imkong Nongla. Nagaland Baptist Church Council, NBCC, logote State Bharatiya Janata Party, BJP, pra church compound to May mohina 11 tarik sapha kuri dibole hudia di mania nai. State BJP President ba District Presidents logote sob 60 area constituencies te church compound khan te cleanliness drive uthai di kena Shyama Prasad Mukherjee laga moria anniversary jontu June mohina 23rd tarik ase, itu mani bole jonai dia di NBCC pra jawab tu dise. NBCC pra koise ki BJP pra girja karne surakshit rakhia di mon khushi ase, kintu council pra church compound tu May mohina 11 tarik sapha kuri dibole kwa di na kuri dibo karne onurodh kuri dise. NBCC pra koise ki civic duty tu sob pra jani kena mani rakhibo lage aru itu nishina services tu hodai swagat ase. Kintu BJP logote service tu dusra jaga ekta di dibole karne onurodh kurise. NBCC pra koise ki BJP rule somoi te desh te bishi persecution hoi kena dhorom aru samaj laga minorities pra bishi dukh digdari khan paise. Church pra subject te bishi bar likhi dise bole koi NBCC pra political party aru bishi to BJP Nagaland logote directions dia somoi te hushiar hobole yad kuri dise. Ki kobo aru koribo itu logote ki tu mani bole pare itu jani kena ami khan state te gap dangor hoi jai thakia bon kuri dibole motob dibole koise. NBCC pra BJP logote political party ekta hisabe thaki kena girja logote nijor compound bhitor te ki mili itu nijor sai rakhibole dibole advice dise. Church body pra BJP leadership logote party members mobilize kuri kena mainland te girja khan persecute kuria logote bachab dibole jabo karne bi bhabana koi dise. Itu nishina kuria pra jun laga girja aru institutions khan bar bar target kurise, itu laga manu khan logote dubara biswas ani dibole paribo bole itu pra koise. BJP pra offer dia de NBCC pra khushi janai di kena koise ki itu tu political statement ekta nohoi, kintu girja pra alag alag thakia laga line banai dia ekla ase. Council pra sob girja khan logote sabdhan thakibole aru girja aru state majote takot banai dia authority tu alag alag ase bole koi dise. Election Commission of India pra itia jari thakia Lok Sabha election laga pohila aru dusra bhag karone voter ahia laga pura data tu publish kuri dise. Commission pra koise ki pohila bhag te voter ahia tu 66.14% record kurise aru dusra te 66.71% hoise. EC pra janai dise ki pohila bhag te 66.22% mota voters aru 66.07% maiki voters logot 31.32% third gender voters khan pra nijor vote dhalise aru dusra bhag te 66.99% mota voters, 66.62% maiki voters aru 23.86% third gender voters pra nijor vote khan dise. Prime Minister aru senior BJP leader Narendra Modi pra juakali koise, tai jinda thakia somoi tak te communal basis te SCs, STs aru OBCs khan laga constitutional hak tu dusra section te bodli kuri dibole na dibo. Ekta election rally Zahirabad constituency Telangana te kotha kuri koise ki Congress tu vote bank politics karne, appeasement politics, misa aru nijor sathi bhai logote motob dia karne paijan thaki ase. Tai pra koise ki Constitution of India tu tai laga dhorom kitab ase aru etu logote tai pra sob somoi te ijat rakhi ase. Tai pra koise ki jodi Congress tu power te ahile inheritance tax tu joma kuribole ase. Ucha Congress leader laga koi di kena Modi pra koise RR tax tu Telangana te lagai dise aru state karne etu tu sorom kotha ase bole janaise. Pohila laga Congress National President aru MP Rahul Gandhi pra Bhind te juakali manu joma kuri thakia logote kotha kurise. Gandhi pra Congress manifesto te alag alag guarantees di thakia khan janai dise. Tar pra koise ki kisan laga loan khan hatai dibo aru guaranteed MSP tu kisan khan logote dibole ase. Gandhi pra naujawan logote biswas janai kena Congress pra 6 mohina bhitor te 30 lakh jobs khan tu dibole ase. Tar pra koise ki dunia te India Alliance tu sobse pohila sorkar hoi kena sob guarantee aru sob graduates aru diploma holders logote apprenticeship laga hak tu dibole ase bole koise. Supreme Court pra agote 14-year-old rape survivor logote 30 hopta pregnancy tu terminate kuribole ijazat dia order tu wapas hatai loise. Etu tu chukri laga baba ma pra judi tai tu pregnancy laga advanced stage te etu nishina process kuria laga health karone dukh hobole chinta bhabna janai dia pasate etu ahi jaise. Ekta bench te Chief Justice of India D.Y. Chandrachud aro J.B. Pardiwala pra etu laga faisla te bodli kuri di kena bacha logote batchit kuria pasate tai laga dangor icha te faisla tu banai dise. Court pra agote chukri laga ama pra pregnancy laga medical termination karone onurodh kuria te ijazat di thakise. Aro BCCI pra ahi thakia ICC Men's T20 World Cup 2024 karone India laga 15 member squad tu jua kali janai dise, jon tu West Indies aru USA pra June mohina te suru kuri host kuribole ase. Rohit Sharma tu team te age kuribo aro Hardik Pandya tu vice captain hobole ase. Wicket keeper batter Rishabh Pant tu 2022 te car accident hua pasate bhal kuri kena national team te wapas ahise. India pra nijor World Cup campaign tu Ireland khilaf te June mohina 5 tarik New York te suru hobole ase. Aru aji phujur laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase, apni khan sob karone bhal din hobi.